Год, наступивший в республике, объявлен годом хакасского героического эпоса. Официальный старт ему уже дан. Героический эпос — весомая часть культурного наследия Хакасии. Он находит отражение во всех национальных направлениях искусства. Ему посвящены многие научные труды. Главная задача современников — сохранить эпическое наследие предков. Работа в этом направлении ведётся постоянно, но в наступившем году она станет ещё более плодотворной. В республике запланировано немало тематических мероприятий. Ключевыми станут Международный эколого-этнический фестиваль театров кукол «Чир-Чайаан» и национальный праздник Тун-Пайрам. Кроме того, впервые в республике пройдёт международный симпозиум хакасского эпоса, полевые семинары и научные экспедиции. Это стало возможным при поддержке Министерства культуры России.